Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa ika-Webes na nga adlaw pizza Jess kita sa bulan sang Hunyo toig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay sa sulod sang mas lapit 2 ka oras nga pagpangalagad diri sa Aksyon BBB. Sa kinandad daluntang mga reports sa aton sining mga action reporters, samtang nagatutok na kamo sa aton sining balitaan sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa bahin sang syudad sang Bacolod.
Kamusta ang mga kapurukanta kag kabaranggayan? Oks lang sining mga inuras. Nagsilak na si Haring Adlaw sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ambot dira sa inyo kung marugal umon sa gyapon ang sitwasyon, no? Kay diri sa mundo nagsilak na si Haring Adlaw, no? Kamusta ang mga kaaksyon sa oriental side sang Negros Island, kalakip man sa mga probinsya sa Rion Sais. Oks lang, kita sining mga inuras. Kung oks lang, okay gid, no? Dapat naka-social distancing, naka-face mask, kag face shield lamang ang aton sining himuon kon sagwa kita sang aton sining puloy-an. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Man kabudlay kung kaisang timagwa ka, way ka face shield, way ka face mask, kag way gid social distancing, likaw na lang sa anuman sining trabisiya sang COVID-19. Sige, mag-inop na lang kita sa sining pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga residente sa siyudad sang Cadiz nga hindi magpabakuna kontra COVID-19 ipatawag sang siyudad. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhopon, padayon nga pagtaas sa numero sang mga Bacolod doon nga luyag magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ginpasalamatan ni City Administrator Ang pagtaas ang health o kung pagtaas ang death case ginakabalak-an sining mga tinion. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, persona nga ginluthang kag napatay kagabi sa Barangay Estefania, high value target sang Victoria City PNP. Mga persona nga nagpatay sa biktima, posible may kaakigman. Makmukul wala sa kakig daw isagid ka magasin or extended nga magasin blay ng laba o kung duwa ka armas lutang ang gingamit kay daw duwaning recovery nga mga empty shells, isa ka kalibre 45 kag 9mm pistol nanugid lang sa likod sa siling paglutang sa taga Victorias nga ari diri sa Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden, duha ka mga ginaligar NPA o New People's Army nagkalarakpan sa hot pursuit operation kagabi sa syudad sang Himamaylan. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba, masobra 50 ka mga miyembro sang Task Force Mapalad nagprotesta sa tubang sang DAR sining aga. Kag maki-update kita sa sining miyembro sang Philippine Army nga napilasan sa engkwentro kahapon sa syudad sang Himamaylan. Padayon pa kuno nga ginabulong sa ospital. Samtang sa balita naman sa syudad sang Sagay, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, 54 anyos nga lalaki, arestado sa kaso nga 3 counts sang sexual abuse kag child abuse.
Samtang sa Banwa naman sang Valladolid, balita ni Aksyon na Percival Villamor, 63 anyos nga lalaki, ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kaso nga pagpanghimulos. Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang pamati na kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan kag naghimos na sang palanyagahon, himos na kay tigpalanyagan na dugay-dugay, no? Kay mahinang kalaban eh. Sige sa mga kaksunta, pang tamyahon talang na karon ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program plus ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining palatuntunan sa mga kaksunta. I-like lang kag i-share ang aton sining program plus ang inyo sining mga mensahe. Hatagan ta na karon ig talupangod diri sa aton sining pagpangalagad. Samtang sa mga kaksunta ngayara sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph sa aton sining website. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga YouTubers ta by Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistl sa sining adlaw sang Webes, June 10, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 32, liwat 9 and 32. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, kay tirahon ta mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ang mga mensahe nyo, pakaronan ko lang na. Dapat i-like lang kag i-share anay una, no? Tapos plus mensahe ninyo, mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, nakachibog ng iban sini, wala pa, no? Nagahimos pa sang palanyagahon sa sining udto, no? Sige, daligid lang, no? Kay plus tartanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati na sa sining udto, pangtirahon tanang inyo sining mga mensahe, no? Dinto dampi manari gliyo. Dire kita na iho, may lang pamati sa aton sining abyan, sakay Sheila Kunlo Ligaspi Condino, no? Kay Sheila Kunlo Ligaspi Condino, gayuhom siya. Ay, pwerte. Sige, kay Joval Trinidad, may lang pamati. Erwin Dicatoria Gonzales. Kay Ronnie Malanghaya, Elias Bandada, Virginia San Antonio Alpenda, and Naisel Moratais Pabol, no? May lang pamati, Naisel. And Ruelmi Alquesa Lungno Lapos. Salamat gid sir, no? And Romel Baydal, good morning lang. Kay Romel Baydal, Arnold Bidayo, kay Louis Aldas Sr., Edgar Pilayo, Rochelle Evangelista, kay Nes Guanson de Vinagracia, Aida Hipeso, may lang pamati, kay Aida Hepes, Arlene Pinida, kay Roan Torres, Roan Teves, no? Kay Roan Teves, kay Larry Pichon, Garces sa Sam Joey, may lang pamati, and Noel Hitchanova, Richard Day Pachico, Martin Gonzales, kay Bebing, Junjun Diamante, and Richel Bonilla, kay Ruben Tingal, V. Bacosa, no? Salamat gid kay Corey Bidaha, Emma Barcoma Gilien, kay Jocelyn Libon Dispoho, Beth Villanueva, and Emily Hendrala, no? Salamat gid sa inyo sininga pagpakigupod diri sa inyo sininga
palatuntunan. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna
o angkop? PBB. Ito po, si Robin Padilla, inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ng aton oras, 11:44 na mga kaaksyon. Sige, samtang chibog ng halos kalabanan. Happy birthday liwat sa KSM Nona magbanwa sa sining adlaw, no? Ti diri sa Aksyon Radio, maros ako sa gawang halos kalabanan. Nabot na ginakabisihan nila ni Aksyon Hands. Si GM mo. Anong ginakabisihan nila? Tisring nila ti panyaga na. Ay, birthday. Happy birthday liwat kay Aksyon Nona, di maala magbanwa, no? Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwedeng-pwede gid, no? Dito isa pagid sa mga kaaksyon ta, dito Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 na nga tunuras, 11:47 na mga kaaksyon. Sige, lambadahon tagilayon ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. On standby si Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa masobra 50 ka mga miyembro sang task force mapalad nagprotesta kay nasang agaho sa tubang dira sang DAR mga kaaksyon, no? Kag maki-update tabi sa napilasan to kahapon udi duha ka mito ang gindala sa ospital, isang napatay kag isang pilason kung kabusta siya subong mga kaaksyon namon sa kanginan.
Yari ang balita, we have Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagakabalaka karon ang pila ka mga mangunguma sa idalom sang Task Force Mapalad sa diin halos isa na lamang katuig sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte apang wala sa gihapon na award o kunahatag ining duta para sa mga mangunguma. Aksyon na Rex sa piyak sini nganing mga mangunguma ang mga benepisyaryo mismo sa Comprehensive Agrarian Reform Program na wasuro Galing ka hindi man ikagiho ni gyapon kayang pandemya ra gyapon. ani man Aksyon Rex sa mo Ayun panang way isa. lang ning kagaw-kagaw nga ini. Siguro basi ko na plastar na sang aton nga gobyerno pero may departamento man sang gobyerno nga nagagiho man na Aksyon Alvin mo nagatatap man na sang problema but nga ang dar naton do wala iya gagiho aw. Ani man amuni that is why Aksyon na Rex ining masobra 50 ka mga mangunguma ang nagpatigayon sang ila sining picket protesta sa atubang mismo Aksyon na Rex sang DAR o Department of Agrarian Reform dira sa area sang Dawis sa Barangay 14. Now sunod diri kay Edna Sobrecaray ang spokesperson sang Task Force Mapalad. Mga 33 anyos na ang Comprehensive Agrarian Reform Program sa pungsod. In fact, sininga tuig sa kaga sa sininga bulan, inadumduman ang 33rd anniversary sang CARP Aksyon na Rex. Pero until now, sunod sa iya nga 33 pa ka mga hasyenda ang nagahangla kag nagahulat o kung wala gyapon Aksyon Rex nga nahatag bala o wala pa natalauma. Kadamo pa nga wala matalauma gin pending yan butanong na tabo niya sa darang kadamo sa mga mangungumang nagahulat-hulat. Although nga may mga installation man pila lang ka mga areas diri sa Negros Occidental nga gin pang-install Aksyon Alvin tapos way naman. Oo, mo na ang gagin na pambal taman kagina kay Sobrecaray. Sunod kay Sobrecaray Aksyon na Rex. Ang iba naton nga mga miyembro na installed na kag sila ni mismo nagatalauma. Saga ila sini correct na. Oo, para bisan way pa ma-install gani ginatalauma na sang tawo. Oh, correct Aksyon na Rex pero subong sining sunod sa iya sa 33 balaka hacienda Aksyon Rex sunod sa iya ay aba wala pagidyang way gagios. Way gagios nagapabilin sa Gani ba? gihapon ining mga landowners Aksyon Rex kagang ining mga private agricultural land holdings kaga padayon man gihapon nga ginakontrol ang inang aduta Aksyon Rex Amo na problema da. Oo, na ang gina-problema nila nga siling nila nagakabalaka kami nga managtapos na si Presidente Duterte ugaling kay sa tiyempo ni Presidente Duterte sa tanang nga nag-agi nga Presidente to si Duterte lang ang medyo jutay nga duta ang napanagtag para sa mga kauturan ta mga nga mangunguma nga nagalaom nga makaangkon man sa nga duta through installation man Ti kay manugduan na ni kato igning pandemya ni Aksyon Alvin mo ti daw diri nag-ungot kag diri lang ng concentration sang tanan pero ti ang darbalaya may departamento man yang separado mo. Oo, amo nang panawagan nila sa tubang sandata. Nga mo man ang ilas ring obra galing ti nagligad to may gininstolar man sila. Ambot anong kabudlayan sang dar nga ini Ani man, tingwaon ta ni Aksyon na Rex base makakuha man kita sa jutay nga ang duta mo to nga ginatalauma to 2 hektarya na pero way pa ma-award si mo. Way Oo. pa Aksyon na Rex amo nang ginaproblemahan ko. Oo, ti amako mo 2 hektarya na. Base pa lang nga yung 2 hektarya mo. Oo, basin. Lapad ba? Sa kwan na, sa sulat lang na, no? Sa sulat lang na. Pero Sa iba sulat niya, lang na. ang iba niya, actually sila na lang nagtalauma sa mga duta mo. Why naman ga-cultivate ganing nag-arindo da? Oo, ang mga nag-aarindo ganyan sa way naman, no? Oo, May kwan gani kagina Aksyon Rex. galing wala sang formal blang nga turnover, black sunal Amo na Aksyon Rex, ang isa sa mga nakita man nga problema ni Edna Sobrecaray. Abi mong nag-arindo sa asyenda, paburgid ni sa ila, subong nga nag-arindo sila sa asyenda, wala sang turnover mo, galing kiti mayara man yung asyendero, yung bayin lang da, tapos naman ang arindo ta da, yatag na sa mga tao da.
Oo, may ara na. Mas maayo tani kung amo na nga paminsaram na Aksyon Rex. So galing kay ti ang ginaproblemahan nila, sunod sa ilabaw, damo mga landowners, mga private o privado nga agricultural land holding. Di sila ang ga-control sang duta Aksyon Rex nga para kuntani para sa mga carp beneficiaries. Dapat that is why nga kagina nagtipon sila sa tubang mismo sa DAR office sa Dawis Aksyon Rex. Sa diin nagpanawagan man sila sa tagpamuno sa Department of Agrarian Reform. Nga buligan gid sila nga papahalin na ining mga landowners kay suno sila. Actually, may papel na sila Aksyon Rex mo. May papel na sila. Buting ganon, ara sila ang inatawag balang titulo gikan paagi man sa carp. Galing kay hindi sila makapenetrate kay ang mga landowners sa gihapon ang ara sa pwesto. Partikular, ining 33 ka mga hacienda Aksyon Rex nga ginmensionar ni So Edna Sobricalay. Ano nga mga 33 ni man? Wala niya isa-isa? isa Aksyon Pilang Rex. sa north, pilang central, pilang south? In general, pero 33 lang? Oo, 33 na lamang ka-hacienda para sa ding masubra 50 pa, no? Kamang mangunguma Aksyon Rex, dugangan mo pa na. Masobra 50 ka mga mangunguma Aksyon Rex ang nagpangabay sa sining buligan sila nga makasulod sining 33 pa ka mga hacienda Aksyon Rex. Sining 30 masobra 50 pamilyado man Uy. Oo, may mga kabataan man nga nagalaom nga magkaangkon man sa nga ila sining duta. Ari Ambot Aksyon nga daway na sa pakan sang darsubong na ang pagpanagtag nila sang duta sa mga ultimo nga mga trabahante sa to sang asyenda. Oo, dapat sinibisan sa panahon sa nga pandemya, dapat tutukan nila kay kalabanan. Sige lang na iyang trabaho nila kay may iban man na iyang departamento yang nagatipan sinamo. Oo, kagamay nagbantay man na, nag-inspection man Aksyon Rex mo. Oo. Antes i-award ang inigaduta. Galing hindi ko kinsindi nga way pasta subong gagios na daw makita ko lang kung kaisa sa pila na ka pila na guro ka bulan Well, according to kumpadre, hindi lang hanay gihuon ang naduta. Hindi lang hanay paghihuon ipinding lang danay pero tingtaw sige kaon na iya. Siyempre. Oo. Sakto na, Aksyon Rex. Oo, sige na kaon, di na mapinding ang tiyan sang tao. Dati kung na-award na sila, makapinsar sila matamna nila na'y ulutanon. Ano pa na kararuton. Kung wala gid man sang tubo nga tanom sila mga kararuton, mga ulutanon pwede na nila mamanihan gyapon. Amo man na Aksyon Rex kahit paano masalbar man ang kapigaduhon ng aton nga mga kauturan. Ari ang pahayag ni Edna Sobricalay. Ari kami subong mga farmers sa nagkalain-lain nga mga munisipyo nga gina-assistiran sa task force mapalad. Ang amon subong panawagan may mga RP na 33rd anniversary na sang aton carp program pero 33 man ka hacienda ang nagaungot sa gihapon. Papel ang ginakaptan RP kag ara gihapon sa PPO for review pero sa pipila na ka mga dekada nga nakapending. Ang amon sa panawagan sa panguluhan ni Digong o ni President Duterte nga ipadasigon na ang implementasyon sa programa sang carp kay madamo na sang mga farmers naton ang nagahandom sang duta kag hindi lamang subong simple ang ilang sitwasyon gutom na gid kag yari pa ang pandemic ang COVID-19 nga ginaatubang sa aton mga manguma nga hindi na normal ang ilang pagpananom kag ang pag-deliver sang ilang mga produkto gani yari kami subong ginapahibalo namon sa mga tagpalamati nga ang aton President Rodrigo Duterte amo ang may pinakamanubo nga accomplishment in terms sang pagpanagtag sang mga kadutaan kag sa iya pronouncement nga antes kuno magtapos ang iya nga term iya man kuno tapuson ang comprehensive agrarian reform program pero hindi ina realidad ang nagakatabo kay kadamo sa aton mga manguma nga wala pa gid sang duta. Aksyon Rex kabahin gid lamang ini sa nga pahayag ni Edna Sobricalay. Isa lang ka classic example sa Manapla Central Manapla amo lang classic example kadugay na sang duta dang iba na pang award na ganing iban way pa. Ani man mo gijaga hangla sa Aksyon Rex from north to south and even ang central Negros the same ni Aksyon Rex. Iban to nakita naton from north man ang iban man nga mga miyembro
nila from hagikan man sa south. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Rex nga nagapabilin sa gihapon, no? Nagapadayon rather. Tubtub karon ining ginatawag nga relentless operation sang mga kasundaluhan sa idalom sang 62nd Infantry Battalion sa paglagas sang mga miyembro sang New People's Army sa idalom sang Central Negros 1 kiliw sang Rehiyon Negros nga naga-operate diri sa aton sa probinsya kag sa Bohol, Cebu kag Siquijor. Now aksyon na Rex sunod diri kay Army Major Sanon Pansito ang spokesperson sang 3rd Infantry Division nga nagapadayon nga ila sini nga paglagas sang mga kasundaluhan dito sa area sang barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Actually, Action Rex, ang Carabalan, Himamaylan, kag ang Benaviza, alas nga tinuparay lang ni barangay, sa di indiraman nga masami nagkakatabo ang insidente o kung ginatawag nga encounter. Now, nagresulta man ini Action Rex sa kamatayon ni Corporal Rodney Loses kag pagkapilas man ni Private First Class Pama. Nabadugang pagidiri ni Pansito Action na Rex, duha actually nga natabo ng enkwentro kahapon nga adlaw. Number 1, 9 o'clock in the morning, amo ni ang first encounter sang duha ka o kung magtimbang o kung magkontrahanay nga grupo sa diin duha ang kamiyembro sang Philippine Army ang wounded in action kag gilayon nga gindala sa ospital. Galing kiti masubo Action na Rex sang gindala diriya napatay ining si Luces. Now, second encounter, alas 10 man sang aga dito gyapon sa lugar sa diin isa ka miyembro sa New People's Army ang napatay kag nagapabilin sa gyapon sa karon nga Mr. X. Din may mga recovery man ang mga kasundaluhan, partikular ining 7 ka mga backpack nga ginausar sa mga rebelding grupo sa New People's Army Action na Rex. Now, sa piyak sang low moral ang mga kasunduluhan ini suno kay Panchito, still ara gihapon no nagapakigbato o kung wala nagakalingkang ang mga kasunduluhan sa paglagas sang mga rebelding New People's Army Action Rex kay hindi niya upang ang nabuhinan sila sang isa kundi ang ilagid lamang ang matapos na ang inaway diri sa probinsya sang Negros Occidental ka mag-surrender na ang ining mga katapo sang New People's Army. Ari Action na Rex ang pahayag ni Major Zenon Pansito. 62nd Infantry Battalion, isa sa mga units ng 3rd Infantry Division, ay nakapagtala po ng enkwentro. Actually, hindi lamang isa, kundi 2 enkwentro po ito kahapon. Ang una po ay alas 9 ng umaga at ang pangalawa is mga alas 10 ng umaga. So, it's still within the same group po, under the Central Negros 1, Kilusang Rehiyon, Negros, Bohol, Siquijor, and pinataya ng mga siyam na armadong grupo na under nitong Komunista Partido ng Pilipinas, No People's Army. Sa unang enkwentro ay may 2 tayong kasundaluhan na nasugatan at ito rin ay na-airlift ng ating military choppers papunta sa isang ospital o pagamutan sa Bacolod City. However, ikinakalungkot po namin ipahagi sa inyo na ang isa po doon na si Corporal Rodney Luces ay pinawian po ng buhay at na-declare po na patay doon sa hospital. Yes, kamusta na po yung isang wounded soldier? As of kahapon, nakakausap na siya. He has to undergo a slight surgery, pero nakakausap na siya at in stable condition na po in one of the hospitals in Bacolod City. Kamusta na po yung relentless operation po? Meron po bang napatay sa miyembro ng New People's Army during the clash? Yes, Alvin, doon po sa unang enkwentro ay doon po nakapag-incur ng casualty ng ating mga kasunduluhan. Pero doon po sa pangalawa, still within the general vicinity of the area, is napatay po yung isang NPA at nakuha din po natin yung 7 backpacks nitong mga grupo ng NPA na nag-ooperate sa area. Sa akin lang, Alvin, patuloy ito. Setbacks, yes, inaamin namin. Definitely there is a setback on this. We have faced
medyo mababa ang moral ng ating mga kasundalohan, pero hindi kami panghihinaan ng loob para ikasapa ang maraming operasyon laban sa NPA. Sama-sama lang tayo maabot at ma-achieve din natin yung dinimikli natin kapayapaan sa ating lugar at yung tunay na pag-unlad ng ating bayan. Ang kabahin sa pahayag ni Major Pansito. Reports and Patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:03 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Walay hununta si Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa encounter dito sa syudad sang Himamaylan. No? Kay may duwa ka mga ginaligar nga NPA nagkaladakpan kuno sa hot pursuit operation kagabi sa sining encounter sang temprano sa syudad sang Himamaylan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Sa diga mga tiniyon ang duwa ka ginaligar miyembro sa New People's Army ang nahunong na sa Himamaylan PNP matapos ngayon sila ang nagkaladakpan kagabi mga alas 11 ang takna dira sa may barangay Buena Vista, syudad sa Himamaylan. Adjacent gid lamang ini sa nagluntad kahapon nga enkwentro sang hapon sa tunga sang NPA kag katapoman sang Philippine Army. Ining duha gid kilala nga sanday Kenneth Nabong, 30 anyos. Ini serbina sa sulod sang sobra 4 ka tuig sa miyembro o kon nangin miyembro sang NPA kagang isa diri amo si Jason John Gazon, 29 anyos. Ining si Jason naman mga pila pa lang kabulan nga nakasulod sa NPA lonsay mga pumuluyo ini sila sang Barangay Antonio sa nasambit man nga lugar. Sa palagag diri ni Acting Chief of Police nga si Police Lieutenant Colonel Norberto Barneso, sanday Nabong Ganzon ang kabahin gid man kahapon sa itong grupo nga na-interview o na enkwentro sa Philippine Army. Kag sang sagi nila ka palagyo, wala sila sang ideya nga may mga blocking force na kagin patigayon ang Philippine Army kag nagkaladakpan gid ining duha. Nakuha sa ila sining poder ang tag-isa-isa nga armas nga 45 caliber pistol o kung caliber nga armas luthang. Mga bala, may mga serbisibo nga mga dokumento plus ang cellular phone mga kaksyon. So ining duha karon yara sa kapulisan kag natalana ini sila nga iga turn over dito sa kapangkalan na PNP, no? Gina-check pa naton kung saan ogid ini sila iga turn over Aksyon Rexa. Sino yung persona, sir? Ano nakuha sa iya? Siya bali, si Kenneth Nabong, pagdumutan, 30 anyos. Bali, merit, tituler, tapos taga-poro kalubihan siya, barangay San Antonio. Yung may ganang kaya si Jason Jan Gason, ito, 29 years old. Taga-Singol, taga-poro, barangay San Antonio. Iman tayo mga ilan. So, ang nakuha sa kay Kenneth Nabong, pagdumutan, isa na unit sa 45 kaliber barang. So may serial number nga 139580, ay magazine, taga-4 kabala. Tapos, sa unit sa power bank, dua ka cellphone nga may phone na brand, Samsung keypad. Tapos isa ka unit man sa 45 caliber nga may serial number.
Daligid lang, no? Kay nautod si Aksyon Brian Morden ang inyo ginapamatian ng interview with Lieutenant Colonel Norberto Barniso, ang YC Chief sang Himoylan PNP. Balikan ta si Aksyon Brian. Aksyon Brian. Yes, action Rex ining duha karon kay sa baltara sa kapulisan kag mga tubang inila sang kaso no nga pagbayular sang Republic Act 10591 or pagupot sang illegal nga armas sa luthang. Sa initial nga investigation nila nagpakigupod gid man to sila nga duha. Yes, action Rex kay sunod diri kay Barniso ining sinabong nag-ako nga mga apat na siya serving nga NPA ining si Gazon naman niya mga binulan pa lang ini siya nga nakaasulod sa nga grupo Action Rex sang sa ginila ka pinalagyo kahapon di padayon ang hot pursuit operation bisan subong adlaw padayon pa kini sa nga duha na capture gid no dira sa pang lugar Action Rex. Pakaronan pa sila nga hapon kay gina-check ko pa ang sila PNP sila isa ka soltero nga nagakpan, nagbaligya sa illegal nga droga sa nasambit nga lugar. Check tanik kung anong connection niya sini sa itong gin-mention bala ni Police Lieutenant Abigail Donasco nga mga downlines ni Michael Divina Gracia nga dito sa Rizal Province. Ginatabig isa man sa dako nga group leader sa illegal sa probinsya sa Negros Occidental. Malita sa Aksyon, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, MVIC Bacolod anay, no? Ang MVIC Bacolod matapos ang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, Action Art, standbyan ay kay yari si former Senator Loren Ligarda kag Congresswoman ini mga kaaksyon sang Lone District sang Antique mangin kaupod nato, no? Upod ang DZRH Manila sa interview kay former Senator Loren Ligarda. Kasama natin si Senator Loren Ligarda, House Deputy Speaker mula po sa Lone District ng Antique. Senator, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa buong Pilipinas at ang hello, mayad nga aga kaniyong tanan at naimbagabigat at masantos siya kabuwasan, maayong aga, marhay na aga, mayap aabak po. Maayong buntag, ayan. Ayan. Na lahat ng good morning. Maganda yata ang ating mga balita sana tungkol sa mga employment at self-employment. Oo, hindi. Tsaka ang pag-uusapan natin ngayon, yung kabuhayan nga na naapektuhan ng pandemya, Senator. No? Number one, may binabanggit kayo Dole Kabuhayan Program. Can you elaborate on this? Kasi ito talaga ang ginamit ko sa Antique.
Ito'y hindi very well-known program ng gobyerno. Puro sila dole tupad. Okay din yun, cash for work na stopgap, parang band-aid measure, 10 days, 20 days, may daily wage sa mga nasesante, walang trabaho. Yes, okay. Yung dole pangkabuhayan ay pang long term. At wala masyadong gumagamit ng programang ito. Pero ito kasi ang programa na isa sa mga implementing programs ng aking batas na micro, small, and medium enterprises. Gaya ng Department of Trade and Industry na Shared Services Facilities. Walang masyadong may alam nun. Yun din ang isang implementing program ng ating MSME na batas ko. Itong dole pangkabuhayan din. Ano ba itong dole pangkabuhayan? Ito'y programa ng dole na nagalayong bigyan ng kakayanan at oportunidad yung mga mamamayan sa pamamagitan ng livelihood na ventures. Ano ba ito? Nagbibigay ng assistance ang dole sa mga nais magtayo ng sariling negosyong maliliit. Tama yun na ngayon. Maaring mag-apply yung individual, pwede din mga grupo. Ano yung grupo? Kooperatiba, asosasyon, o mga organisadong movement. Ngayon, ano pa ba? Baka syempre, hindi pa maliwanag. Makakatanggap ang mga qualified na beneficiaryo ng working capital sa pagbili ng kanilang materyales, mga tools o equipment. Pwede rin silang i-train kung anong i-operate na livelihood project. Ano ba? Mga production skills, entrepreneurship para marunong mag-accounting o mag-Excel file o ganun, business management at planning. At pwede rin continuing technical at business advisory services para matiyak yung efficiency at productivity ng negosyo. Sen, ang pwede mag-avail nito yung mga na-displaced na mga manggagawa? Or anyone? Maski sino. Priority syempre, hindi pwede ang Angulo Palmones ang mag-apply, ha? Magagalit sa akin ng DCRH pagka lumayas ako rito. Hindi pwede yung mga may trabaho. Okay. Dapat talaga yung mga na-displaced at hindi na-displaced, dati pang displaced, yung dati pang walang trabaho. Yun. Okay. So, yun. At pwede rin self-employed pag isa ka lang. Pwede rin, pwedeng senior citizen nga eh. Yun. Kabilang yung mga self-employed, yung mga, pwede rin may trabaho, pero hindi pa sapat ang kanilang kinikita. Oo, yung mga minimum wage earner. Okay. Yun. Pwede rin yung mga may trabaho, pero seasonal. Yung contractual lang siguro, ganun. At pwede rin mga magsasakat mangingisda, may trabaho yon, self-employed dahil sila'y mangingisda, at pwede rin kababaihan at kabataan at maganda. Ginawa ko rin sa Antiques, talagang very socially inclusive, persons with disability, mga PWD, at pati rin ang senior kwalipikado dahil hindi naman mabigati na trabaho. At pati na rin ang katutubo, mga indigenous people. Senator Lawrence, saan sila pupunta para mag-apply? Sa DOLE website, www.dole.gov.ph. At saka, ang bawat probinsya ay may DOLE provincial officer. Okay. At ang bawat munisipyo, batas ko rin to, ay may PESO officer, Public Employment Service Officer. Dapat alam nila ito. Pag hindi nila alam, tumawag kay Angelo Palmones, tatawag kay Loren Legarda, o mag-Facebook sa akin. Yan. Kasi marami pwede yung micro livelihood. Maaring makuna ng 250,000 kung nasa 15 hanggang 25 ang membro ng mga grupo. Meron din yung small livelihood. Pwedeng 500,000 kung nasa 26 hanggang 50 ang mga tao. Okay. Medium livelihood, 1 million. Kung higit na 50 ang membro. Pero pwede rin, yung mga individual project, maaring mabigyan ng starter kit o negosyo na kariton, yung mga nego cards. Pero kung sa antiking ganun yung mga nagbebenta ng mga pagkain na roving, 20,000, depende sa project requirements. So, pag madalian, 20,000 o meron ka na. Meron akong nabigyan mga may bigasan, may itlugan, may community store, sari-saring store, o mga ilang sakong bigas, nagsimula ng maliit na negosyo. O, alam mo, yung mga na-displaced na ibang ABS-CBN na
na Empleyado. makeup artist. Oo, Aha. nakakatuwa. Oo, mga nag-avail sila. Sabi ko yan, mag-avail kayo. Sa NCR yan, ha? Sa Metro Manila, tuwan-tuwa. May mga ilang sako ng bigas, magsisimula sila ng bigasan sa kanilang mga barangay. Di ba magandang panimula yan? Ito yung Dole Kabuhayan, ha? Dole Kabuhayan Yes, program. actually, Dole Pangkabuhayan. Pareho na rin yun. Ano, O, okay. Dole Pangkabuhayan sa Dole website. Pero kung hindi pa rin sila sumagot sa inyo sa email ninyo, ay nako, yan ang aking talagang pet project dahil yan, Dole Pangkabuhayan, ang pag-implement ng aking micro and small and medium enterprises law. At alam mo, sa tingin ko, kung yan ay papaigtingin sa bawat barangay, yung mga gustong magnegosyo, tuturuan mo ang accounting ng konti, tuturuan palista-lista, tuturuan mo ng pricing, bibigyan ng konting puhunan sa pamamagitan ng ilang sako ng bigas, tuturuan mo pa paano ayusin yung kanya. Ay bay, malaking bagay yan. Pati yung mga eligible projects, dapat naman nasa prioridad ng Regional Development Council. Huwag mag-iisip ng project na talagang hindi pwede. Pwede, let's say, kami, meron din kaming health and wellness. Sen. Pwedeng agribusiness. Sen. Pwedeng wholesale and retail na mga produkto. Senator Loren, may pondo pa ba ito? Aba, ang laki ng linagay na pondo dyan. Dahil na-anticipate na nga na kailangan. Alam mo, hindi sa pagmamalaki, pero sige, magmamalaki na rin. Nung ako ay senador, nung ako ay chairman ng finance, nakita ko yung pondo niyan, 50 million para sa buong bansa. Sabi ko, hindi naman sapat yan. Alam mong ginawa ko? Nagtanggal ako sa ibang programa ng gobyerno na alam kong hindi naman ina-avail. Ginawa kong 1 billion ang ating pondo. Pondo. Hindi, mas malaki pa yata. Mas malaki pa. Baka may memory. Pa-check nyo naman kung magkano ang pondo pa nito. Kasi baka mamaya pagpunta nung mga kababayan nating hihiling ng tulong, sabihin lang, ala ng pondo, naubos na na-saturate na. Sigurado akong meron. Meron pa. Okay, sige. Sigurado akong anyway. At importante yung mga kamukha sa antike. Alam mo, nakakatuwa Yung meron kami yung kakao, meron kaming kape. O gano'n. Okay. At saka pwede rin dito, suporta sa turismo, gaya ng craft, mga services, nakakatuwa talaga. Sige. Paki-update kami, Sen, ha? Oo, Senator, paki-update kami tungkol dito as to magkano pang pondo natitira, ha? Para... bawal lang mag-apply si Malu at saka si Angelo Palmones, ha? Salamat, Senator. Salamat. Magandang umaga po. Thank you. Biro lang, ha? Okay. Good morning. Maraming salamat. Si dating Senator Loren Legarda, ngayon po ay House Deputy Leader. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat, Gid, DZRH, with Senator Loren, Honorable District Representative sa Antique Lawn District, Loren Legarda, anay Senador sang Pungsod, Pilipinas. Daligid lang mga ka-aksyon, matagtaray komersyal, daligid lang, duwa lang niya. Standby Aksyon Art Tayhupon sa Balita sa Bacolod City Government Center. Daligid lang pagkatapos lamang sini. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Balik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:23 ng aton oras kadto anta si Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtaran sa padayon nga pagtaas ang numero sang mga Bacolod non nga luyag magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ginpasalamatan ni City Ad Emang ang pagtaas ang death case ginakabalakan man ho ay perti. Sige, baloon taning report ni Aksyon Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Rex pasalamatan karon ni Bacolod City Administrator M. Ang nga mo man ang Executive Director sa Emergency Operation Center ang padayon nga pagdugok no kag pagpakita sa interes sa mga Bacolod non nga luyag magpabakuna sa COVID-19 vaccine nga nagresulta sa madamo nga mabakunahan kada adlaw sa duha ka mga mall nga nagaserbi bilang vaccination center di siyudad sa Bacolod. Sunuya kay ang sa karon ang ila sining datos nagapakita nga hindi maglubo sa 900 individuals kada adlaw ang ila mabakuna sa duha pa lang ina ka mga mall. So silingya kung magdamo ka madugangan pagid ang vaccine na magamot diri sa Metro Bacolod, silingya ti sigurado madamo pagid ni ang mga individual kay di nag-increase man ganaan ang registration rason nga plano sa EOC kag karon nga administrasyon nga gamiton or i-utilize naman atong ara sa mga barangay nga ginagamit or paggamiton sa city kag last time gigamit na bilang vaccination center. Siling ni Anggo magamoy ni kung tani tugtog magabot ang supply naging purchase ng Bacolod City, wala gid problema in terms sa vaccination program. Yari ang parehag ni City Ad Emang. Mayugid ang response gyapon sa mga tao. In fact, ang iban hindi talaga ni ma-accommodate man. And we still follow the protocol nga dapat registered sila and then mahulat sila sang text or email tawag sang aton nga vaccination team para sa ilang schedule kay para hindi kita maginutok sa vaccination center. So far mayugid ang vaccine acceptance subong sa Bacolod kay damo gyapon ang gusto na magpabakuna. I-average kita mga 900 katao ang mabakunahan ta sa duha lang ka vaccination centers, but we are also opening ang aton nga mga barangay vaccination centers. Atong 21 sang nagligad Action Art igaabrihan ta naman na pat naka-schedule sila. Like isa ka adlaw may 4 lang ka barangays, dason nga adlaw may ara naman additional. May mga schedule na kita which we are posting, hindi ko ma-memorize subong ang ilang mga schedule kung ano nga barangay sa anong adlaw, but we are posting it sa PIO nga Facebook page. Yan parte sa health protocol na mga violation kag stricto nga pagpatuman na sang city, ang pulis mong magluwas sa task force disiplina among may pinakamadamo na ma-apprehension nga na-record sini nga bulan sang Hunyo right after naging napanugyan sang karon na administrasyon nga dapat kinistriktohon ang mga nagabiolar sang ginapatuman nga health protocol. Kung death toll o kung death cases ang pagamalan as of today Aksyon Rex ara na sa 20 cases June 10 20 cases na record sa EOC. That means na 2 cases or 2 death per day ang record, which is alarming suno pa kay City Ad. Grabe ba na duha ka bilog ni kada adlaw? Ano lang niya sila kung ano siya kung ilang taon pa ang average niya. Kay subong na record nila kuno June 10 subong 20 lang napatay. Ay grabe. Ang may pinakamadamo ka na record sila that was last year pa Aksyon Rex. Subong nga nag-golpeada ini nga 20 parang tipichatches pa lang may pamatapos ng bulan sa Hunyo. So hopefully sila nga kamay pa nga hindi na ini madugangan pa. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon at Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras, 12:28 na mga ka-aksyon. Relax na aksyon na Mar, aksyon na Eric Magbanwa, kagang aton sining mga out-of-town reporters, no? May si anay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C, kinanglan mag-may si alkaline base nga. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Diligid lang standby mga ka-aksyon, manong balik ang inyo sining palatuntunan sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Dr. Ayos. Sige, ma-check na diyan na yun kay E.D. Ricafort. May lang pagpamati, Sir E.D. Ricafort, sang OTTG. Good afternoon lang. Kay Neil Brian Baloes, may lang pagpamati sa pakaisa ko kay Maria Teresa Baloes, taga Nili, dara sa syudad sang Bacolod. Ayos. Halin sa kay Neil Brian Baloes. And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, thank you, Gid. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Gatamyaw lang si Neil Brian Baloes at iya kag tiyo niya nga si Percy Baloes kag kay Rosario Baloes Canilias dira sa syudad sang Bacolod. Okay. Sige, from Himamaylan. Ariel
Kabatak sa kay Ariel Kabatak. Gatamyaw lang si Parituloy Paritutoy Latsika kag Greg Caniedo from Ariel Kabatak sang La Carlota. Mary Jane Saludares, good afternoon lang kag Trexie Ibosillo, may lang pagpamati Trexie, sa kay Winston Goles sa Purok 3 Barangay Recreo Pontevedra, salamat gid no sa panyaga. Winston Goles and Arman Rama, ano na pilitay na nga magpabakuna daw magwa na gid ang mga baho ninyo. Ano ni Marshall Luna? Sige, siling ni Arman Rama. Sa kay Gian Resisio, salamat gid sa lunch, no? Gian Resisio. Siling ni Arman Rama, pagid likaw lang kamo sa mga ungas nga nagapang dakop wala huya. Mutta sinuning ginatumod ni Arman Rama. Maria ko, may lang pagpamati, Maria ko, no? Sa kay Susette Pahimarhen, may lang pagpamati, dira sa Barangay 30. Great lang, happy birthday, Jess Lopez, and also to my relatives in Manapla. Keep safe, thanks gid. Halin sa kay Susette Pahimarhen. And Lonila Tarosan, dira sa corner, Gatoslao, San Sebastian, may lang pagpamati, no? Lonila Tarosan. And Robert Roma, may lang pagpamati. Torres Alex, kayang tagadar bala Aksyon Rex, nagahulat panasang iduhol para dasig ang ilang pag-process. Ay, perte. Sige. Sir Alex Torres, thank you, gid, no? Kay Dred Soldevilla, may lang pagpamati. Dred Soldevilla, happy birthday gali kay Lara Toledano. Ayos. And Sitio Pasel Baybay San Enrique, gamonitor si Dred Soldevilla. Kay Alex Montesa, happy birthday ma'am no na magbanwa. Palihog lang ko palabot sa Rex sang pagpanamyaw siya. Thank you gid Sir Alex Montesa. Jobal Trinidad, regards lang kay Sir Alvin, Wai Malaysia, graba. Ay pwede. Ayos, sige. Padugang pa ni Sir Alex Montesa kay Noel Amar kuno sang Canada, kay Mr. Milili Oligo kag St. Jonard Ostanal sang Philippine Coast Guard Bacolod. Salamat gid Sir Alex Montesa, no? And Brian Junaldo, may lang pagpamati toto Brian Junaldo kay Torres, kay Baryoga Ray, may lang pagpamati Baryoga Ray. And sa kay Vanessa Mayo, with Doc Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky di Lagdaon, kag sa pamilya di Lagdaon, apil sang Pandanon DSB. Salamat gid rin sa kay Alex Montesa, no? Ayos. Okay, daligid lang, no? Kay George Gargarasiran, sir, salamat gid. Thank you gid sa panyaga, no? Lunchtime na ko na siling ni Sir George Gargasiran. John Vicente, may lang pagpamati sa pamilya Yadira sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan. Pamilya Vicente from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz. Salamat gid John Vicente. Kagawa Dimbong Jocampo, Tomas Brunyola, Rosalinda Batulak Francisco, Bea Jonathan Loknicor sang Barangay RSB La Carlota, sa kay Loknicor, no? Jan Resisio, salamat gida. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati. Kaga shout out lang sa Bison family sa Calatrava, San Carlos kag mga Olpenda family sa Cantoray, Sipalay. Thank you so much Madam Virginia San Antonio Olpenda. Why na drita sa dalom nga portion na. Daligid lang ha. Kay pang busikaron tayo ni. Okay. Sa kay Noel Amar, kay Comparia Bowie Julingo, kag Doriboy Alunan, kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Halin sa kay Noel Amar. Ayos, Jovi Seron. May lang pagpamati dira sa Kabangkalan, Jovi Seron, no? And Salde Reston, ga pamati si Nanay Edad kag Tatay Alexo dira sa Takuling. Thank you gid Salde Reston, no? Thank you gid. Kay Yorb Quinyol, may lang pagpamati sa Kingdom of Saudi Arabia.
Lisa Montecastro, may lang pag-monitor. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby. Manom balik kita sa diligid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong nakahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghang. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ng aton oras, kadtuan taning balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa mga residente sa syudad sang Cadiz nga hindi magpabakuna kontra COVID-19 ipatawag sang syudad. Kag ano ni sila, lekturan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex kagin kumpirmar man ni Cadiz City Mayor Salvador Pares Calante Jr. nga may ara pa man Cadiz noon nga hindi kita luyag magpapakuna sa ring kontra COVID-19 bukod sa nila sa ring bilang kamagin plaster man nga mga rasones. Angos si Mayor Escalante may ara sang pangapay na again ayo yan na ang mga barangay health workers, mga tao nga assign pag-inganyo sang sining luyag magpapakuna kag nagakuha sa lista nga tipo no na matamat tipon ang mga hindi luyag magpapakuna kag ipatawag sa isa ka venue kay si Mayor Escalante luyag niya nga siya mismo Aksyon Rex ang masaysay, ma-explain sini sa ila kung ano ang pintaha nga sa tao nga magpapakuna tagdispintaha sa tao nga hindi magpapakuna. Ang balsang alkalde damo naman Aksyon Rex ang mga nagpalayag sang interes damo na gani sang mga nakalista na luyag na papakuna pero tiginahulat nila Aksyon Rex ang dugang nga supply sa COVID-19 vaccines sa ila sri
nga syudad. Si Mayor Escalante nakapaturok na sa bakuna Aksyon Rex naghalos taran nga mga officials dala sa Maya Cadiz City, pati ganit mga former officials, mga doktor sa Cadiz City, nakapaturok naman sang bakuna. Tiyan mo ni, galao mga alkalde, mangin maayo ni resulta sang ila sa plano nga pagpatawag pagtipon, di kimantanan, Manila Aksyon Rex maupos ni tipon mo, kaya nga iba niya, may aras importante ang ginagawi, pati ang may mga tiyempo lang, kag tambong sa ring sort of daw pag-advise sa alkalde sa ring mga tao nga niluyag magpakuna. Ipapanog yan, apalayag ni Mayor Paring Escalante. May araking kapatid, kay kabalo ka, may mga belief man sila sa inaila, ginapamatian, kasi nga ako pirme ginahambal ni sila. Ang atom lang mga midwife, may kutipuno naton, ang hindi, kaya ako mahambal, hindi lang magsugot, kaya ako mahambal sila. No, kaya isuling rason nila, nahadlok sila, kay base na matabo sila, lingkuti wala ganit nahadlok ang mayor, wala ganit nahadlok ang nanay sa mayor, wala ganit nahadlok si former mayor Patrick, hindi pa mahadlok. Anong rason man? Gina-explicar ko sila, nati siling ko wala iya sa may napatay sa vaccine. Sobra na ba yung lang napatay sa virus sa Pilipinas. This explanation, amunin ginasulit-sulit ko sa mga tao na hindi mo sugot. No? Gina-warningan ko sila, eventually time will come, no kung damo niya nakabaksin, nakapaturok sa vaccine, time will come na hindi nakamupagpatunon sa mga restaurant, sa mga mall, grocery, sa mga private establishment, sa mga bangko. Hindi nakamupagpatunon, kaya wala ka mo yung vaccine, hindi ka mo ka-intra, saan ang vaccine na yan ng mga tao? As much as possible, mapabaksin kita kay hindi man ipag-itanyag sa gobyerno kung may epekto ni na malain sa atong lawas. Ang active cases sa mga Cadiz City, mayo kay nagnubo-nubo, nagligad nga June 8, 105, sa nubo sa 102 Aksyon Rex, kay bati ang pag-o, nagdugang mga apat man lang, unlike nagligad nga June 8, nga motong na-record nila, single day highest na COVID-19 cases ka naglabotanan sa 26 ka mga new cases. Samtang dari sa may kapitulo singit ko Aksyon Rex kay base kon may ara balasang luya ka magkadto dari sa governor's office pala. Sa taratapan ni Governor Bolakson pasi patingala sila nga dulom subong kay sarado subong Aksyon Rex temporaryo. Ang opisina lang niya ni Governor Bong Lacson. Ang office ni Gov Lacson antes ka nakasunod na mayara ka sang una nga portahan nga magyan, information una magyan mo, pagkatapos information, madiritso ka to sa punta, ato itong opisina ni Gov Lacson. Then sa entrance, before information, pasunod dito sa Governor's Office, siraan na temporaryo subong. Anamangkot kita Aksyon Rex kung ano rason. May ara sang dugang na naman na Governor's staff na nagpositibo sa COVID-19 nga ito subong gindalan na Mamukal Summer Resort Aksyon Rex. Kinakuha ko pa sa talatapan ni Dr. Ernesto Impang o kundari sa may Provincial Administrator's Office. Kung pilagad ang exact Aksyon Rex sa kanabuon sa mga nagpositibo. Pero ang inisal nga info ko may duha. May duha nga nagtugang naman. Pero ang talatapan Aksyon Rex ni Attorney Ray Frando Diaz II, ang Provincial Administrator, abirto subong yaha, ang mga administrators staff area, no, sige ang ilan sa mga trabaho, ang close subong ang Governor's Office gid lamang. Way pa nimuluhan kung tutuptop sa one. Ati siguro sa laban-laban Lunes, mabukas man kay already hapon nagsunurex ka na implementar diri sa Kapitolyo ang ginatawag nga 4-day work week mo. No? So, boss nga lang, Biyernes na kita. Kasi uway trabaho, boss, sa Kapitolyo, kaya ang trabaho, Lunes, Martes, Miyerkules, Tub-Tub, Huwebes, gid lamang. So, panahasuliton tarang, close na natin para rasubong, ang Governor's Office. Nag-report kikan sa Kapitolyo Provincial, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinowiya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eric Magbanwa. Dali gid lang noy. Standby, no? Life Extension Vitamin D.
Samantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sining mga tinoon sa BCPO maki-update tanay sining persona nga ginlutango kag napatay kagabi sa Barangay Estefania high value target to sang syudad sang Victoria suno sa Victoria City PNP mga persona nga nagpatay sa biktima posible may kaakig. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex. Hingagaw. May bilin pa. Hingagaw, piho ba? Happy anniversary sa inyo ni SM. Oh yes, salamat Aksyon Rex. Tiwag kita na. Mabuhay ka. Ayun di Burma. Ang barko, hingagaw. Barato. Mayara pa. Ng Evergreen. Arana ko doon, check na, no? Arana, okay na. Convert to cash na lang, no? Convert to cash na lang. Buwas siguro, okay na na. Kabay pa, no? Ati Boss Friday? Oh yes, that's right, no? Hindi na. Kaya kung wala Boss Friday, patay kita, no? Mantin Sabado Domingo ka na, gagi mo. Oo, kita Sabado Domingo, sirado, no? So, sa April and Trust April. Ayo. Para nga daw may mayo-ayong balita, no? Mayo-ayong balita. May iunat-unat kita, no? Unat-unat, butong-butong ba? May unat-unat. Unat-unat, butong-butong, no? Thank you, kita. Kayo Kiko da. Oh yes, that's right, no? Maintain, i-sustain lang, no? Maintain, i-sustain lang kay kami ni Aksyon Rex mag-sustain man sa imo, no? Ayun di Burma. Hindi na pag-i-sustain. Ati, bitin, no? Ayos. Ay, ubo-ubo sa tupad ko din, no? Ha? Ang sa tupad ko, ubo-ubo. Ako lang na, guro. Ay, hindi, kaya malibog sa niya ito, buta na kita. Oo, gani. Kasi ko na, ano na, blang. Oo, mahirap. Gagaw ko to, gani, piknit to, pero ginagmay lang, Mahirap sa tanay, niya gani ko ito, hindi nagit mo kontan, kasi lang. Ibubon lang ako ito. Kadamo pa din ka sa sulodo. O gani man ba? Pinatamaan mo gid, no? Ati, kay isim na yan din ako. Sakay lang ko na sakay. Gani, ba? Sakay lang ko na kay isim, Oo. Sa iyang birthday, no? Sakay lang. Ang tirada, no? Tirada na to, Aksyon Rex, no? Sige. Dugay sa Iloilo ka na. Gani man, buwa pa kong nabilin di. Gani. Aksyon Rex, tiyan mo na ang nasilin blang wayanas ng iban. Kag do ang maamugit ang dalaga sa investigasyon sa station number 4 ni Police Major John Ribatadlan nga posible may angot ini sa droga ang paglutang pagpatay kagabi sa kay Danilo Sangkap Jr. taga Barangay 7 syudad sa Victorias na identify niya sa ngalan niya. Isang former policeman? Oo, former policeman Aksyon Rex nga dati man police sa Victorias galigiti na patay na ning amayes ni kag mo na ship ni sa isa ka kwarman cruise belasang ko nga barko bla. Oo. Aksyon Rex nga ti Inter-island guro or basta international guro Aksyon Rex, no? Galigiti duga naman sa guro may nakasakay ni sa balik sa barko nga nasakyan niya. According kay nasa istorya na namon ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus na mga 15 years na siya kung nga daw ay nakabalik na sa trabaho. Yun mo. Ano ni siya na naog? Sa ngayon nakapark maning motor ni? Nanaog na siya actually. Motor kag nagkadto sa... Oo, mananaog na siya kag posible kasi may laktor na siguro kung anong sitwasyon eh. Kag ang teory posible basi na corner man sa Aksyon Rex. Kasi ning SUV nga itombla nga sakay ning apat ka mga lalaki, tatlo diri sa apat armado sang short firearms kag isa dito armado sang long firearms Aksyon Rex. Actually tad ni sang igo sang bala si Danilo Sangkap Jr. mo. Dinda dampi da sa na planman. Ara kita sa bangan kisang barangay hall ka barangay Estefania. Hindi na kita malipat ang tananta kita mo ng landmark Aksyon Rex. Nga hapos mo mabalaan ang lugar sa dingin tiro ini si Danilo Sangkap Jr. Oo, sa corner kita sa bangan mismo sa barangay hall. Sang barangay Estefania. Titadtan ni sa sang bala Aksyon Rex mong ining si Danilo Sangkap Jr. Kay ang basiyo na recover to ni Police Major John Ribatadlan kagabi mga 16 ka basiho mong 45 kag 9mm pistol. Sa 16 ka basiho na recover nila kagabi nakitaan ni Batadlan o 14 gid ang igo is ni Aksyon Rex ni Danilo Sangkap Jr.
saya sining lawas sa muning fatal nga igo, saya sining ulo kag saya sining liog aksyon na Rex. Nasa teori ni batad na posible may kaakig ang ining mga persona nga nagpatay kay Danilo Sangkap Jr. considering ati ang armas nga gamit duha kag ti amo na ang igo ya mga 14 almost action Rex saya sining lawas. Nasa sa kapatadlan nga hindi malayo sa tigi sila sining investigasyon nga posible may angot ni sa drugar kati no naman ining si Danilo Sangkap Jr. dito sa Victoria City ati isa sa kinakabig man nga high value target sa Victoria's PNP. In fact, plano pa siya tanay di nga i-operate ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Nakipat ka grabe si Corpus ang balita sa mabalaan niya sa Aksyon Radyo nga may napatay nga kang natiruhan nga taga Victorias. Kag sa napatayan niya sa Aksyon Radyo nga Danilo Sangkap Jr. nagsulod sa pinsar ni Police Lieutenant Colonel Corpus nga amo ni siya gali ang tawo nga matugay na nila ginahunting kag supposedly amo ni tani ang ila pa nga subject sa tawag nga bypass sa operation. Kaya ang report ni Police Lieutenant Colonel Corpus iniyahi sa Victoria's PNP nagambal nga isa sa mga supplier sa droga dira sa Victoria City ining si Danilo Sangkap Jr. based sa mga nadakpan nila sadto nga mga personality dira sa Victorias nga tag ang iya siningalan nga mo ang naga-supply sang siya dira sa Victorias nga ang supply Action Rex according sa kay Police Lieutenant Colonel Corpus halin diri sa may syudad sang Bacolod. Nagapati man gani si Batadlan nga posible base kung may arang tawag nga koleksyon ining si Danilo Sangkap Jr. or if not base nga may kuhaon diri nga item sa Bacolod nga dalon dira sa may syudad sa Victorias. Kamo na nga daw siling ni Major Batadlan nga ang ila karon sentro investigasyon ari karon sa mga CCTV palapit sa lugar kung may identify ining apat ka mga suspect kag bisan makuha na malang kuntani ang plate number sa ning SUV kag sakyan sa apat ka mga persona nga naglutang sa kay Danilo Sangkap Jr. Siguro hindi pa intindihan na sa ilang grupo ilang mga negosyo muna maski ganisa mo ng mga polis kung magkanda kami bypass kulantro man kami natawas kami kulangan amon nga ginabakal posible amo man ang kainit sa iyasang iya kaupod muna nga project kinsa Kiba si Boser nga lansyan na sa transaksyon Yes. Kabalo ka sunere kamay lang gramo na dako-dako na. Sagi kami sa gramo, babal naman sa gramo igo. Wait namon. Wala pa kalapon diya sa tunga. To dako-dako gito na isa pa rason isa sila man ang gipinatsanay. Sa imo paglantaw, sir, sa mga witness kagabi, daw wala nila makuha kitang masyadong description sa mga suspect. Lagi madulong na to kag medyo hindi naman masyado crowded area na magtapat pa tupa mo sa mga alas 9 sa gabi wala na masyado tao. So after the incident, sir, anong ginahimo sa imo sining opisina? Ato ginanota tingwan tang mga autopsy ang bangkay part na sa atong investigasyon ang mga CCTV cameras ginanota balikan ta demo tayo nag-coordinate pa sa Victoria's PNP para ma-confirm kitang background sining biktima. Porso sa palayag ni Police Major John Ray Batadlan ang hepe sa Station Number 4 Action Rex. May nakatinbre sa kay Major Batadlan isa katano sa barangay Istipanaya. Kaining si Danilo Sangkap Jr. Masabmi kali Action Rex nga makit andira sa may Fortune Town nga napatinan ining motorsiklo nga ginadalaya sang gintiro siya kagabi dira sa tubangan sa barangay hall sa barangay Istipanaya. So silingon siling ni Major Batadlan hindi malayo sa tigi nga posible balik-balik dira ining si
sangkap kay ang report kay nabato ni Batadlan, in fact nabato man ning report ni Lieutenant Colonel Corpus ang hepe sa Pinoy PNP nga may ara live-in partner ining si sangkap either sa may Iloreco Village o kondra mismo sa proper sang barangay Mandaragan Aksyon. Pero may balay gini niya kag dito gini kapuli ni sa Danilo Sangkap Jr. sa lugar dito sa barangay 7 Siyudad Sang Victorias. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric, magpanood ka report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga ka-aksyon ta, basi ko problema kamublasang mga ginabatsyag ninyo sa lawas, makabulig sa constipation niyo. Ang constipation, isa ni sa mga Kaduan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib samtang wala pang ato sining ataya broadcast upod ang Aksyon Radyo Iloilo. Kaduan tanay ini may kang tanan sa 54 anyos nga lalaki arestado sa 3 ka counts sang sexual abuse kag child abuse. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex dakop sa makatapos ang kapulisan sa siyudad sa Sagayang isa ka persona nga alas 7 katuig na panagose sining kaso 3 counts of sexual abuse kag in relation sa child abuse law sa Republika Civil 16 mga alas 12:40 na sang hapon kahapon Ponyo 9 sa Purok Matinahuron Sitio Tagnipis Barangay Tabao. Gindakop si Ronaldo Borjos e Bonite alias Pikit 54 anyos sa edad, may asawa kag residente ni sa Purok Bituon sa Muman nga barangay sa Barangay Tabao sining siyudad. Ang report nga gina-serve sa mga katapos ng kapulisan aside sa warrant section mismo sa pagpumuno ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Kamo ang nag-lead sa operation ini ang warrant of arrest nga gin-issue sang RTC Branch 60 sa siyudad sang Cadiz nga nakapit sa Agosto 4, 2014. Ang among warrant of arrest sa permado ni Honorable Judge Renato D. Muñez, ang retired nga judge santo sang RTC Branch 60 sa siyudad sang Cadiz. Inisya ang may 3 ka mga criminal case number tungkol kay 3 man ini ka sexual abuse nga kaso tag tagan sang korte sang Nobel recommended ang ini nga persona. Wala gipanugutan nga makapiyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ini sa karon ang yara nakadetain sa bansang Sagay City PNP for proper disposition.
Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Iri sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Roger Gutib. Wala pa nga itong sining taya broadcast ang Aksyon na Radyo Iloilo karon dugay-dugay. Katuan tanay sa Aksyon na Percival Villamor sa Valladolid may 63 anyos nga lalaki nga ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan angot sa kaso nga paghimulos manho. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Percival Villamor first. Valladolid Police Station sa pagpamuno ni Police Major Wilfredo Binuman upod ang aton police station man sa Canlaon City nag-join forces sang isa ka serve sang warrant of arrest kahapon alas 7:30 sang aga didto sa Purok sa Star Apple Barangay Lumapaw, Canlaon City, Negros Occidental. Ang suspect diri nga ginaserbihan sang warrant of arrest sa top 7 municipal level wanted person nga ginkilala sa kay Eduardo De Legario i Magbanwa alias Ide kag inisya pumuluyo sang barangay Lumapaw, Canlaon City. Nagapangidaron inisya Aksyon Rex sang 63 anyos kag inisya ginaserbihan sang warrant of arrest sang aton kapulisan sa kaso RPC 4797, 4798, 4799 kag 4800 nga gin-issue ni Honorable Mary Jane Genevieve Portasio Archis sang assisting judge sang RTC Branch 62 Bago City. Kag ang warrant of arrest Aksyon Rex may pitsa kag may pirma sa tong Marso 1, 2021. Kag wala ini sang bail recommended ang korte sa suspitsado sa kaso iyang pagpangimulos o kon rape Aksyon Rex, no? Kag inisya karon hunong sa custodial facilities sang Valladolid PNP. Kag nagaulat sang commitment order nga ipanaog pagid sang aton nga korte batok sa iya nga kaso. Report lagi kan diri sa Valladolid PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 1 na o launa 11 na nga aton oras diri sa aton sining pangalagad, no? Sige, dali gid lang mga ka-aksyon kayo latulaton tang aton sining taya broadcast to upod dito sa Aksyon Radio Iloilo kaupod kay Aksyon Mario Hilonggo, no? May lang nga pagpamati kay Lemski Mondihar nga naga-monitor sa sining palatuntunan ta kay Lemski Mondihar dira sa Barangay Tanawan. Kabang kalani, Barangay Tanawan. O sige kag koni dormitoryo, salamat gid. Kag Marjorie Mijares Bulyag present na siya, no? Si Marjorie Mijares Bulyag. And sa kay Liberty Binitin Nobaldo, may lang pagpamati sa magulang niya. Kay Gregorio Binitin Jr., sang happy birthday man sang Granville Subdivision 1, Barangay Mansilingan. Birthday man ni Gregorio Binitin Jr., no? And daligid lang, no? Sa iban pa kay George Gargasira naraman siya kay Naisel Moralias Fabol, may lang pagpamati sa pamilya Fabol, no? Kag Valencia Kinet mga ka-aksyon, no? Sige, ara na nga ito sining counterpart sa isla sang Iloilo, ang Aksyon no Radyo Iloilo, kaupod ta dito si Aksyon Mario Hilonggo. Makuantanay matakboy dito sa ila sining pagpangalagad man. Ayos, sige. Aksyon na Mario, mayong hapon sa imo dira. Mayong hapon Abdol Rex ba ti sa Monde medyo damo gid sang mga balita subong adlaw walin ka gapon sang hapon tubtob subong aga. Kaya mga balita diri sa amon may 5 kami diri ka mga barangay sa syudad sang Iloilo
ang ginpaidalom sa surgical lockdown bangod sa mataas nga kaso sa COVID-19. Ang banwasang Banate nag-issue man sa executive order ang ilang mayor nga may moratorium no sa mga loan payments kag collection kag stricto nga gina-implement didto nga ang kutobla sa mga naga-deliver sang online shopping no effective June 4 tigin issue ni Mayor Carlos Cabangal ang iyang executive order tikon manukot kato sa banwasang Banate. Hindi ka dato pwede ka panukot kay may moratorium kag ang kung may deliver kato ti hasta ka lang sa border kag ang natabo sa subong nga aga ngati ang Bureau of Fire Protection blah may ara sang mass gathering although nga ginadumili na diri sa amon kay may ara sang EO 50-A si Mayor Treñas may okasyon kina kay blessings in the inauguration sang ilang substation sa Altachera Village diri sa Haro kay nagtipon-tipon kinato tumantong ina ang regional director sa Bureau of Fire kag ang amon ding congresswoman Bacolod. Pero nagtipon sila may social distancing man daw wala man kuno social distancing pa. May ara man sa social distancing o galing kay tikon lang taon naton kung basihan naton kag sundon ta ang EO 50 ni Mayor Treñas EO 50-A nga ginabawal gid ang mass gatherings si may paglapas pero willing man kuno mag-submit sang ilang kaugalingon ang mga taga Bureau of Fire ilabi na ang regional director sa Bureau of Fire si Fire Senior Superintendent Jerry Candido kay may kapaltahan gid man sila mo Bacolod. Gani man kay nabasahan ko di ang palayag sa Bureau of Fire Protection 6 Director si Jerry Candido bla taga amo na taga Bacolod na ti willing man sila magatubang kung anong ipalayag sang alkalde angot sa sining pagtipon-tipon ng alkalde by the way why nyo ginimbitar? At yung amon nga alkalde di nagaano sa subong nagapahuway siya kita mo gani kinasangaga may kontrobersiya naman di sa amon kay ang amon nga alkalde di nag-appoint sang konsihal although sang ulihi ginbawi ya man aksyon na Rexa gin-appoint ya ang iyang hinablos nga konsihal si Councilor J. Treñas as OIC mayor. Pero base sa provision sa local government code bala, no? Hindi pwede aksyon na Rex, violative na sa section 46 sa local government code nga ti dapat in the absence or kapareho sila sa sitwasyon ni Mayor Treñas, dapat ang next higher ranking sanggunian o kung in the absence ang vice mayor kung sinoda ang masunod nga highest ranking sangguni ang panglungsod member, siya muna dapat ang ma-assume as OIC Mayor Bacolod. Tingang Vice Mayor ninyo diin sa iya? Bala mo naman nga kaduwa na strike sa positive COVID ba? Insidihan taman po pahuway man Bacolod. Pero ang number 1 konsehal ninyo din? At tiara man si Councilor Baronda, Jolila Baronda, ang utod la ni Congresswoman Jamjam Baronda. Si Councilor J. Treñas, ari pa niya sa ikatatlo nga pwesto, may lakaron pa sa nga bata sa nga vice alkalde. Ti kung sundon ang local government code, ti supposed to be, kung tani, it's either number 1, number 1 kaya dapat, kaya siyang next higher nga sangguni ang panglungsod member Action Rights mo, Bacolod. Tingagin papungko nyo da si number 3 ninyo nga konsihal kay may number 1, may number 2. Pag mo kundi available ang vice mayor, ang number 1 automatic, amo na kung taning mapungko. Kung hindi available ang number 1, ang number 2. Antes ang number 3, magapungko. Ba, pwerte, may pinilian ka mo nga na nung mayor ninyo, may overfatigue sabi kag tapos for medical reason Action Rex pahuway man ang alkalde namon di galing kay ang problema lang galing Action Rex ang ining mga abogado sa City Legal Office bala kung tani ila na ni responsibilidad ila na ni redor nga mag-hotek sa alkalde naton ti mayor daw walang alang tada base kon matrabisiya tada kay violative na sa
local government code tani ginutikan man nila si Mayor Treñas kay ti ang alkalde damo man ni sa mga problema nga ginasolbar nga pangatubang action rights mo ti anong pulo sa mga abogado sa City Legal Office kung may man na nagapangsyonar man, bakulod? Gani man, ginpamutang na sila para magdekorasyon. Ito lang executive assistant to or executive director tong nag-ro pakitang gilas to. Mutong nami kuhaan tani isang statement to. Sino gani ito nga director? Sa ato at ang din sa tuman kido kadamo sa ila, bakulod? Ato ba lang pakitang gilas kay Aksyon Jeremy atong si executive assistant Blanc. Gali daw ba si kunway man to sa may nabalaan to, bakulod? Tinanong na bala niya, kung pamirsa lang ang pamirsa. Sige na lang, tinanong na da, sino na da, subong ang patikang sang city government da, tapos nga ginbawi itong number 3 nga appointment to, anay temporaryo, sinong ginbutang dira? Ati si Mayor Treñas mangyapon kasi ari man na siya kuno, sarang niya man ma-monitor, so ginbawi niya to ang previous niya, ang una niya nga statement, nga i-appoint si Councilor J. Treñas, ang hinablos niya, may naghambal gani nga ano ni family enterprise nga kung hindi pwede, kung wala ang mayor nga tiyo, hinablos nga konsyal ang i-appoint, bakulod? Ba, pertigid gali, no? Ba, may lang kayo na di parahan natin din na pagsigihon nyo, kay bisan pa sa ikaayo na sang syudad nyo, pero sa panulok sang ibanda, hindi gid kuan gid hindi gid mag-prosper hindi mayong hilikoton nga ina ay perte. Unlike diriya sa amon sa syudad sang Bacolod, ang alkalde namon niya timo-timo lang sa kundiin-diin daho sa SM City nga hilit-hilit dira matapos nga nagbisita sa vaccination center sa SM City, sa Ayala Malls, kag iban pa nga mga lugar diri sa Bacolod ho. Di kailugya sa mga public officials din namon, mayara kamudra? Ay, binyo mo man na diamon mga opisyal galibot man na kakadto man na sa mga vaccination site. Galibot na sa ako nila libot, kita mo gina-overpate gani, kisa ako libot mo, bakulod. Ati mayo kung mag-amo sina, good gid na, no? At least, bisan paano, may maayong hilikoton kag kwaon ng mga residente sang syudad sang Iloilo. Parihas man lang gali diri sa Bacolod, galibot man mga opisyal na mondriho sa syudad sang Bacolod, daraman sila sa mga vaccination area. Importante ma-supervise nila kung anong dalagan kag lakat sang vaccination subong sa syudad, no? Amo nang importante, Aksyon Mar? Sige, di nga walang ko da. Ano naman tong natabo sa inyo? Da nga daw, ano naman to? Dido naman tong, drug personality to sa inyo da, bakulod? Ginakalimtan ko na gani kay daw hindi na masampagarde kag wala katingog ang amon nga city director, ginabalik-balik mo pa. Kagabi ito, mga last days pasado, tumbalay naman to, hindi taga Bacolod, taga Victoria City to. Ambot last days ang tungang gabi, ari pa siya sa syudad sang Bacolod, dira sa barangay Stefania lang ho. Bata sa nganay pulis sa Victoria City, amuning na disgrasya kagabi matapos nga ginlutang sang hindi riding in tandem kundi nakasakay sa SUV nga salakyan, pinaarakan sa 16 gid ka basiyo sang 45 kag 9mm pistol ang recovery sang mga kapulisan sang Police Station 4. Si Danilo ano tong apelyido ito? Sangkap, Danilo Sangkap. Okay, bata ni sang anay pulis, no? Sang Victoria, si Mr. Danilo Sangkap ara pa na subong sa sa funeraria diri sa syudad sang Bacolod. Ang family way pa makapagigangot sa kapulisan ti mayara kamudra. Ati way na diya sa amon sa una mayari kami na di uso na diya sa amon. Subong ti daw kamo lang anay dagaling kiti. Ang punto da Action Rex, ano ang epekto sa inyong peace and order situation? Dira sa syudad kiti kapag sa way paganito masolbar to ang mga series of shooting incidents da sa inyo kag daw lutaw pa to sa Sabaw to Gabang
si another case naman ni galing ti niya ang napatay ni daw drug personality, no? So ano man daw libre pa man kamo sa Bacolod lagaw-lagaw da Aksyon Rex. Libre pa man siguro kung wala ka sang binlod, way ka sang record. Kaya itong napatay si Danilo Sangkap, actually, why gid man sa record nga drug personality siya. Kundi sa pagpainuino sa mga kapulisan, especially kay Lieutenant Colonel Corpus, nagpabutsyag nga ara sa listahan nila. Under surveillance ni siya nga high-value target. Ining si Mr. Danilo Sangka, formerly, kuha ni siya, seaman, gasakay ni sa barko, galing kay ambot ko nga, natabo ining katulad sini. Why pa man actually, why man sang recovery sa lawas yang drugs or nano, why man sang recovery amo lang na taga Victorias, kag high value target ko no, siling sang pulis sa Victorias man, Aksyon Mar? Wow, tibudlay ganito pag inada sa inyo, kay ti, amer surveillance pala ang tumbalay doon. Ako nang iban, siguro na makabati isang amo ng klase isang balita, mas sila nga, ay, dito takon, magadto to yung Bacolod kay daw, why pa ganito masolbar ang iban nga mga kaso sang shooting incident to, may gakalatabo pa, Bacolod. Gani man, ako conforme ko na kay pila nagkakaso diri sa syudad sa Bacolod, wala iya sang mahangpan ang publiko, o kung kapin pa kung drugs ikaw, why na damo reklamo, why na damo investigasyon, why lang ina. May mga nagkalatumba diri nakaligad nga adlaw, nakaligad nga simana, nakaligad nga bulan, nga why lang to iya, why lang iya, i-charge lang sa drugs, ay pwerte diri sa amon niya mo. Amo na iyang ambot ko na nung pinakamayo sinadia nga himuon diri. Ang city director namon niya, sige lang, dalang siya sa Bacolod City Police Office. Daway lang, ginatugyan niya lang sa mga chief of police yati. Kung chief of police nga, why man kalabot-labot siya, why na lang pagtutok sa kaso. Pabayaan ang natubtob malipatan. Amo na iya sa prangkang istorya, Aksyon Mar? Hindi na ko maglaom pagali, no? Hindi na kita maglaom pagali, Aksyon Rex, nga kung may mga series of shooting incidents nga nagkakalatabo sa inyo, mapaabot kita nga masulbar pa ng mga kaso kay ang inyong city director. Why man? Why nyo napapauli atos Manila, Bacolod? Ambot kung plangga man siguro ka mga city officials, kaya ang city officials daw pakuribong malang kagdaway man sa ila. Importante lang siguro nga magbinuligay ang tagsa-tagsa kag kung why man lang naangot sa droga, questionably kung may matabo nga iban nga kaso munang pamalakat subong sa sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Dami pa tani galing kayong oras ko pangilay naman ho. Amo gani. Sige, pero pariyo kita pero bago kita magtakop, Aksyon Rex, bago ginatamyaw ko gidang utod sang Maninay ko ho. Si Maninay Minyang Gapis, no, sa Santa Rosa Mosya, kagang iya nga bana si Marinoy Tutong Gapis no? Sa Santa Rosa Mosya. Pumati sila sa Aksyon Rex sa aton nga tandem. Salamat, Bacolod! Sige, dagang salamat gid Aksyon na Mario Hilonggo. Thank you gid. Kita buwas sa mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon. Salamat gid Aksyon na Mario Hilonggo gikan sa Aksyon no Radyo Iloilo. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Panahon sang lato.
ang balitang ito. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusi. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital?
Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Kami nagpasalamat sa inyo sining pagpakigupot. Kita-kits kita buwas diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako ang inyo sining Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita.